নমস্কাৰ আপোনালোক সকলোকে eKuhipath চেনেললৈ স্বাগতম আজি আমি ডিসকাস কৰিব ওলাইছো APSC GS paper 4 that is ethics integrity and aptitude আপোনালোকে যে syllabus খন চাইছে তাৰ যোনটো chapter 7 আছে that is probity in governance আজি আমি সেই বিষয়ে ডিসকাস কৰিম okay so first probity মানে কি হয় probity the proper definition দিবলৈ গলে it is a quality of having strong moral principles. The moral principles মানে কি বুজায় moral principles মানে principles or values that you have grown over time হৰ পৰা যোনখিনি আপুনি শিকি আহিছে আপোনাৰ ফ্যামিলি পৰা ফ্ৰেণ্ডছৰ পৰা স্কুলৰ পৰা শিকি আহিছে সেই values খিনি যোনখিনি জাস্ট হয় যোনখিনি ৰাইট হয় ফেয়াৰ হয় যোনখিনি ইনকাৰাপ্টেড হয় like integrity honesty হৰ পৰা শিকাই যে মিছা কথা নকবা হেতু এটা strong moral principle হয় আৰু সেই principle to ডাঙৰ হৈ যোৱাৰ লগে বেছি strong হৈ গৈ থাকে তা ফাউন্ডেশন টো বেছি strong হৈ গৈ থাকে so the quality of having those set of strong moral principles can be termed as probity okay so here is an example দিব বিচাৰিছো মই like this is a day to day life example যোনটো মই নিজেও দেখিছো হোৱা লোকৰ লগত হোৱা বা নিজৰ লগত মোৰ কিবা হৈছে আপোনালোকে যদি বাছত ট্ৰেভেল কৰিছে বা পাব্লিক বাছত ট্ৰেভেল কৰিছে দেন বহুতবাৰ এনেকুৱা হয় যে কণ্ডাক্টৰ জনে বাছৰ ফেয়াৰটো লৈ পাহৰি যায় like iman bhir thake there are so many people around it's common it's not something so unnatural that the bus conductor might forget to take the fare of you or some other person suppose you are in this situation thik ase bus conductor jane pahorile apna bhara lobole now you have two options okay first option apuni bhara ni dile you are like okay collect na korile bus conductor jana bhul moi to ekom sagara koi nai kan muk to bhara khudai nai so apuni apna destination namile apni leave korile. Now the second option is you can go to the conductor apni nije tong approach korile te kole je mur bhara loa hoa nai so please this is the bhara eto loi lok now if you are the person who will follow the second option then you are a person of probity mane apna khudha nai te bhara but apni still bhara dise that is integrity mane কোনো না দেখাগে কোনো নজনা কেও আপনি শুদ্ধটো কৰিছে আপনি ৰাইটটো কৰিছে আপনি honest আছে সমাজৰ লগত আৰু নিজৰ লগত so this is a basic example this is a day to day life example which I have given about a person who is having who holds probity so ঠিক আছে আপোনাক মই এটা কোৱেশ্চন শুনি বিচাৰিছো ইয়াত suppose আপোনাৰ চাইল্ড আছে নিজৰ চাইল্ড আছে আপুনি এজন মাক বা দেউতাক হয় বা okay child নহলে আপোনাৰ sibling আছে আপোনাৰ বহুত মৰমৰ ভাইটি বা ভন্টি আছে আপোনাৰ বাৰ্থডে আহিলে না আপোনাৰ child বা আপোনাৰ মৰমৰ ভাইটি আপোনালে এটা বহুত এক্সপেন্সিভ পেন এটা পেন simple pen which is very expensive বহুত ধুনিয়া হয় হি চুৰ কৰি এখন দোকানৰ পৰা এখন ভাল দোকানৰ পৰা হি চুৰ কৰি লৈ আহিলে তাৰ ইন্টেনশনটো বেয়া নহয় তাই ইন্টেনশনটো বেয়া নহয় তাই ইন্টেনশনটো just to give something to their lovable people to the person they love something nice on their birthday now you know as a person as a elder person you know that is something wrong etu honest no hoy etu dishonest hoy this is something not fair not just because apnar jonjon child hoy ba apnar sibling hoy te pay kora nai now what will you do hetu jagat apna ki kam koribo you can go back to the shop and you can return the gift and pay the price although apni consequence pabolaga ho para hoyto jonjon owner hoy shopper jonjon owner hoy te strict kiba consequence libo apnar upor hoyto apnak extra fine pay korabo hoyto apnak dukhar kotha beya ke shunabo to apuni ki কোনটো অপশন আপুনি লো বিচাৰিবা আপুনি দোকানলৈ যাব ঘুৰাই দিব কিবা এটা হয়তো strict action হলে আপুনি হেতু accountable হ'ব আপুনি answerable হ'ব না আপুনি আৰামসে গিফট লৈ ঘৰ থাকিবা আৰু বস dishonest হ'ব আপুনি now your option that you choose will make you understand if you're a person of probity or not so you can answer it yourself okay so আমি এইটো চ্যাপ্টাৰত পঢ়িম probity in governance probity দুভাগ থাকে এবাক probity in self or as an individual যোনটো মই আপোনাক এক্সাম্পল দিলো এতিয়া হেতু probity as an individual or probity in governance so probity in government employees and agencies maintaining probity involves more than simply avoiding corrupt or dishonest conduct মানে আপুনি এজন সাপোজ গভৰ্নমেন্ট এমপ্লয়ী হয় তেওঁ ঘুষ খোৱা নাই টেবুলত তলদি পইচা লোৱা নাই তেওঁ মিছা কথা কোৱা নাই that doesn't mean that he is a person of probity he is a government employee with probity he is a civil servant of probity involves being impartial accountable and transparent now impartial or example দিব খুজিছো suppose you are a government employee you are in your office আপোনাৰ সন্মুখত দুজন মানুহ আছে লাইন পাতি আছে ধৰক আপোনাৰ সন্মুখত এজন আছে তেওঁ অলপ ওল্ড এজ এজন পারসন হয় আপনি তেওঁ চিনি না পায় he is just a citizen that you are serving
and next line on next he manujana pasat jonjon manu ase hejon apunar mama hoy suppose apuni sini pai apunar relation hoy apunar bahut someone you close with someone you love now apuni jodi he honmukhot first line of first person janok jodi atorai jodi apuni second person janok teo service jodi apni agote ke dio bisare teo ji kamot ahise office le hetu kam jodi apni agote kor bisare that means you're biased that means you are not impartial you're partial because apni apnar mama bisi subidha dise because why just because he is your relative just because you know him now a person who is impartial who is non biased te junjon first ta ase jon line of first ta thio hoy ase bura manu te ke first chance dibo okay so transparency and accountability we'll study later the probity is not an outcome of governance but it is a part of the process of governance okay it is a part of the process it is not an outcome mane eto result no hoy mane bhal government process korise bhal ke nije duty korise government process smoothly hoise without any corruption hoise ta mane probity no hoy mane process to last ta jun outcome hoy hetu probity to hoy process last ta jun khini outcome hoy ekhini public service ot jay dedication to public service hoy jay but the process hoy from opening the file in the morning to closing the file to doing your duty diligently with discipline with being impartial being accountable he gutei process to mili hoy probity thik ase so it is not an outcome it is a part of the process probity in governance is an essential and vital requirement essential and vital requirement lagiboy it is kind of mandatory to have a smooth governance it is kind of mandatory for an efficient and effective system of governance now efficient and effective system of governance ketia hoy jetia public service bilake public administrators bilake nijor duty to buzi pai like that okol mahekor hekhot darmahat lobole joa nai but they are for the reason for a purpose that is to do their duty to serve the people to serve the public okay so it is a vital requirement for efficient and effective system of governance and socio-economic development okay socio-economic development ta thait kyo kwa hoise now see ami jodi sa amar jon welfare schemes hoy jon bur sarkari welfare schemes besi bag jon welfare schemes ase amar hebur ka target kore the vulnerable sections like the weaker sections the poorer sections of the community jun eta elite family thra janmo hwa nai so jetia amar governance system to efficient and effective hoy tetia he weaker sections khini he section of the society that is not well developed that is not well advanced okay not empowered enough teolokor socio economic development hoy development in economic sector and also development in the social sector okay so probity boli je pohisla ami is the having quality of strong moral principles so these are few moral principles not few these are the basic moral principles actually egeta principles jodi konobai nija major rakhise like being true to these principles then that person that civil servant that public administrator is a person of probity okay so we'll go through all of them once first one hami honesty me sobe janu horte jodi ghor pa biscuit sur goislu kitchen pa ma deda fuita kote tetia jodi amak pasot ke kwa hoise je eto nokoriba mi eneke sur nokoriba আৰু যদি চুৰ কৰি কৈছে যে নাই আমি নাই কৰা এটো মোৰ ভাইটিয়ে কৈছে বা মোৰ ভন্টিয়ে কৰিছে দেন ইউ আৰ ডিসঅনেষ্ট হওতে হেতু ইমান ইম্পৰ্টেন্ট নহয় হেকানে হওতে আমি শিকবা হয় কিন্তু যেটা আমি ডাঙৰ হৈ যাও যেটা আমাৰ এটা ষ্ট্ৰং পজিশন থাকে তেটা আমাৰ গুনে শিকাব তেটা আমাক কোনো নিশিকায় আমি হেতু সৰুৰ পৰা বিল্ড আপ কৰো আমি হে অনেষ্টিটো সৰুৰ পৰা বিল্ড আপ কৰো মিছা নকবলে ওকে সো অনেষ্টি আমি সবে জানো বিং অনেষ্ট বিং ট্ৰু impartiality মই এক্সাম্পল দি বুজালো যে বিং আনবায়াসড কাৰোপতি বিশেষ মৰম দয়া মমতা এনেকুৱা নহয় আৰু কাকো বিশেষকে বেয়া পা নহয় সবকে ইকুৱেলি ট্ৰিট কৰাটো dedicated and selfless public service is a very big term it's something that if I want to discuss I can discuss it for next 30 minutes minimum okay so yet মই just ইমানটো কব খুজিম যে মানুহৰ কাৰণে selfish interest নথকাই কাম কৰাটো হেতু যোন মানুহৰ মাজত থাকে সেই মানুহজন সেই সিভিল সার্ভিসেন্ট প্রবিটি ফলে যাবলে সুবিধা পায় লাইক ইটস নট কি এটো হলে প্রবিটি হ'ব এখিনি লাগিব এখিনি obviously লাগিব ন মানে অনেস্ট হলে হে সেলফলেস হ'ব impartial hole he dedicated hobo so this is a very big term actually working for the public selflessly nijor kata chinta sampurna nokorake lukor kane kam korato it's not something vague it's not something so small next is accountability okay
So accountability bujabale gole accountability is the sum of two words. It's the sum of being responsible for your actions and being answerable for his actions. Mane মোৰ কাৰণে যদি কিবা এটা ভুল হল মই হেতু ৰেসপন্সিবিলিটি লৈছো এন্ড মোৰ কাৰণে যি ভুল হল তাৰ মই আনসাৰেবল হ'ব লাগিব তা মই আনসাৰ দিব লাগিব লাইক মোৰ সিনিয়ৰ আগত দিব লাগিব হয়তো কোন কমিটি আগত দিব লাগিব মোৰ কাৰণে যদি কিবা ভুল হয় সাপোজ মই এজন সিভিল সাৰ্ভেন্ট মই কিবা ভুল কৰিলো মোৰ কাৰণে জেনাৰেল পাব্লিক বা যি কোনো মানুহৰ কিবা দুৰহা হল তেওঁলোকে কিবা বেয়া হল মই সাপোজ কিমতে ভালকে ইমপ্লিমেন্ট নকৰিলো মোৰ ফালৰ পৰা কিবা ভুল হল দেন আই হেভ টু বি ৰেসপন্সিবল ফৰ দ্যাট মই ক'ব লাগিব যে yes I am responsible for this and why I am responsible I have to answer to someone senior okay so that is accountability yeah an example dibole gole this is one very famous example timeless example actually accountability this is the example of Lal Bahadur Shastri eta hamor railway minister asle to teo samoy eta accident hoise train accident hoisile to the train accident to teo answerability teo accountability lobole go teo nijor post par resign koi disile aru resigning from post of as a railway minister is not something it's not everyone's cup of tea okay sobe koribo nora eto kune koribo pare a person of probity a person who can hold accountability next is transparency mane in most simple words openness mane direct apni gom pai ase je honukha officer jone ki korise apni aji ohomad ase apna ekhon file delhi ase apni yar pare gom pate delhi apna kam to hoise nai ho it's very transparent nowadays it's very transparent because of e-governance actually like mission Basundhara mission Sarvana hebilak ami hoje gom pa je file khon kiman ak bahise file khon hoise nai so transparency and accountability is very much linked okay next come confidentiality mane okay there is this act official secrets act to tar ki hoy kisman enekwa confidential data thake information thake jonkini public kole release kora nohoy for the benefit of public itself okay so holding certain data or certain information in confidence is the quality of having confidentiality next is management of conflict of interest ki hobe okay I'll again give an example okay suppose apni sab doctor hai and apni nijor hospital se and there is one lady jone abortion korabo apna asla ise you are the one who will be doing the operation now as per your personal values apni personally to believe kore je abortion is not something right heto apna personal value okay but as a professional doctor apni abortion koribo lagibo because that is the need of the patient kiba karone hote koraise hoyto kiba health issue se koraise apni koribo lagibo to yet a to the conflict of interest is like a personal value hold that ki abortion is like killing a life heto personal value now professional value to beleg you have to treat a patient you have to look after a patient so that is conflict of interest aru jar probity ase for that person it's very easy to manage those kind of conflict of interest okay then next is commitment to constitutional principles now constitutional principles ki hoy ami amar preamble jonkhini principles mention ase ami jodi pohise preamble khon jodi pohisa tamalake niche dekhiba ta likha ase ki khase liberty likha ase justice likha ase fraternity bikhoy ase socialist secular democratic republic he way ase constitutional principles like justice like liberty like fraternity brotherhood fraternity mane brotherhood okay and next is integrity I came to this at the end because integrity is very much linked with honesty. Now, honesty is a subset of integrity. Take a say. So it goes like this is honesty. The next superset is integrity. Integrity, honesty ke upor hai. Integrity is the definition. Integrity is something. Integrity is what you are doing when no one is watching. Jeta apna kono dekha na teta ki korise teta apni bhul kam korise niki are you honest to yourself behind all the doors jot kono na apni okale ase are you honest like for example okay suppose ekhon gari cholai ase apni rastat goi ase signal ahile red signal porile apni je gari khon rakhale and then when green signal ahile apni par hoy gol that is honesty now integrity is apni highway goi ase no traffic signal no traffic personnel but apuni tetia speed limit cross korise niki jodi speed limit cross korise then obviously you don't hold integrity jeta apni kono dekha nai kono karo kono soku nai apuni jodi nijor koibola kam ta apni jodi speed nai speed limit nai jodi par hoy goise then obviously you don't hold integrity but jodi apuna kono nedekhote jodi apni tetiao jodi speed limit ase bhalke gari khon cholaise carefully cholaise
safely চলাইছে then you are a person of integrity. Okay ইয়াত মই এটা নিউমনিক দিব বিচাৰিছো যোনটো ওয়েট আপোনাৰ হেল্প হ'ব এই গুটেখিনি মনত ৰাখিব সাপোজ আহি গল এক্সামত আহি গল কোৱেশ্চন যে what is probity explain its qualities তো এইখিনিটো লিখিব লাগিব আমাৰ গুটেখিনি কেনেকৈ মনত ৰাখিম so for that I will just write a mnemonic okay just a line to rakhibo an honest for honesty ACP A mane hoise accountability C mane hoise confidentiality P mane hoise public service selfless public service okay when to ITI I for integrity T for transparency and the next I is for impartiality to play COC not case of clans it's CO stands for constitutional principles like commitment to constitutional principles and the next C is for management of conflict of interest to conflict of interest more rakhli hol so this way gute qualities khani sum up hoy jabo gute khani mon rakhibo and jodi exam ta hai apni bhalke likhibo paribo so an honest ACP went to ITI to play COC okay now ami jodi syllabus khan saw amar jontu next subtopic hoy hetu hoise philosophical basis of governance and probity philosophical basis মানে philosophers কি কৈছে কেতিয়া ডাইৰেক্টলি বা ইনডাইৰেক্টলি মেনশন কৰিছে probity কথা তো আমি যদি ইন্ডিয়ান স্ক্ৰিপচাৰ্ছ চাও লাইক মহাভাৰতা ৰামায়ণ অৰ্থশাস্ত্ৰ হিতোপদেশা তাত ওয়াইডলি এমফাসাইজ কৰিছে এথিক্যাল কনসার্নস অফ গভর্নেন্স ওকে সো অৰ্থশাস্ত্ৰ কটিললি এটো কয় যে ৰজাই নিজৰ সাবজেক্টছ নিজৰ চাইল্ড লৈ হেব লাগে মানে এজন ৰজাই যাবল ৰুল কৰে যোনখিনি ওপৰ ৰুল কৰে যাক শাসন কৰে সেইখিনিক নিজৰ সন্তানলৈ হেব লাগে যেতিয়া নিজৰ সন্তানলৈ হবা হয় তেতিয়া আপুনি তেওঁলোকে বেয়া কিটা কৰিব নোৱাৰে হেতুৱে কটিললিয়া কৈছে অৰ্থশাস্ত্ৰ না দিস ইজ আ very popular statement হৰু বা শুনি আহিছো আপুনি নিশ্চয় শুনিছে and this statement holds nothing but probity okay sabade lord krishna bhagavad gita কৈছিলে যে কৰ্ম করো ফল কি চিন্তা মত করো আমাৰ অসমত কবলে গলে কৰ্ম কৰা ফলৰ চিন্তা নকৰিবা লাইক আপুনি যদি এসপিৰেন্ট হয় আপুনি যদি প্ৰিপাৰেচন কৰি আছে APSC কাৰণে UPSC কাৰণে বা অন্য যিকোনো কম্পিটিটিভ এক্সামৰ কাৰণে আপুনি যদি ভাবি আছে যে মই কেতিয়া ৰিজাল্ট পাম মই কেতিয়া এটো পাস কৰিম মই কেতিয়া ক্লিয়াৰ কৰিম মই কেতিয়া ক্ৰ্যাক কৰিম হেতু যদি ভাবি আছে হেতু ভাবিবলৈ মানা কৰিছে কৃষ্ণ সো কৰ্ম কৰো okay emphasize on this first word কৰ্ম কৰো means be consistent in studies নিজক কৰ্মখিনি ভালকে কৰা না ডেইলি পঢ়া daily religiously পঢ়া religiously নিজৰ যোনটো কমিটমেন্ট হয় যোনটো গোল হয় তাক টাইম দিয়া be dedicated to your goal be dedicated to your duty for like fulfilling your goal fulfilling your commitment okay so if you're doing your duty properly you don't need to worry about your result hetu কৈছে যে কাম করো ফল কি চিন্তা মত করো now there are many western philosophers I have just mentioned a few the first is I have mentioned about Plato the Plato concept of philosopher king okay মই bracket this concept to হৰুকে সমুকে লিখি দিছো concept of philosopher king বুজাবলে গলে Plato theory আছে myth of metals তো Plato কৈছে যে মানুহ তিনি প্ৰকাৰ থাকে first person who holds appetite মানে কি হয় someone who wants money who is more attracted towards financial needs মানে ধৰক পইচা লগা বেছি পইচা চিন্তা কৰে বেছি যদি ফাইনান্সৰ কথা চিন্তা কৰে তেন্তে তেনেকাটা মানুহ গভৰ্নেন্সত গলে কি হ'ব obviously at one point maybe he or she will be inclined to corruption to taking bribery okay so a person of appetite এনেকা মানে বিজনেস কৰিলে ভাল যোন মানুহৰ বেছি ইন্টেনশন আছে to make lots of money they are more interested in financial matters তেনেকা যদি বিজনেসত যায় ভাবচোন কিমান ভাল এন্টাৰপ্ৰেনিয়ৰ্স হ'ব okay so this is person of appetite now next is person of courage মানে কি হয় আমাৰ soldiers বোৰ আমাৰ যোনবোৰ কাৰ্গিলত আমাৰ যুদ্ধ কৰিছিল হেবু soldiers যোনবোৰ এতিয়া বৰ্ডাৰত আছে হেবু soldiers যোনবোৰ আমি কেতিয়াবা হয়তো ৰাস্তা ঘাটে দেখা পাওঁ তেওঁলোক soldiers বিলাকৰ basic trait টো কি হয় courage হয় but সেই courage টো যদি wrongly utilize কৰে like a person who is a civil servant he is knowledgeable enough to be a civil servant okay now he is very courageous বহুত ভয় নকৰে কাৰলে চিন্তা নকৰে মই এক্সাম কৰি যাও এনেকা এটা extreme type level of courage আছে তেনেকা মানে corruption কৰাটো চিন্তা কৰিব জানো যোন মানুহে ভয়ে নকৰে যাৰ
যোন মানুহ courage to over the limit আছে তেনেকা মানুহ আপুনি যে হমকচোন is that person more better for civil servant or more better as a soldier? Obviously as a soldier, because তেওঁ ভয় নকৰিব. He will protect his nation, he will protect his family, he will protect. He is a person who will protect. Okay, now suppose upor ahe a person with the trait of wisdom. Now person with the trait of wisdom Plato কৈছিল যে তেনেকা মানুহ এজন philosopher king বা queen হয়তো বেছি ভাল মানে কি হয় যোন wise হয় যোনে জানে ভাল কি বেয়া কি শুদ্ধ কি ভুল কি he knows what is right and what is good. তেওঁ conflict of interest নাথাকিব, তেওঁ impartial হ'ব, তেওঁ partial নহব, তেওঁ integrity hold কৰিব. So that kind of person can be more accepted as a philosopher king. So I did Plato কৈছিল যে governance government a person with a trait of wisdom আহিলে আমাৰ government system টো বেছি ভালকৈ চলিব. Next Aristotle, then Immanuel Kant. Okay, Immanuel Kant duty for the sake of duty. This statement holds nothing but probity. Duty for the sake of duty মানে কামৰ কাৰণে কাম কৰা, কামৰ ফল লাভাবলৈ নকৰা, মানে ফলয়োগী নহবা, কৰ্ময়োগী হোৱা. তো duty for the sake of duty means okay, I'll give an example. আপোনাক যদি ৰাতিপুৱা ওলাই যায়, যদি ৰাস্তাত একদম পুৱাই লাইক around 4:35 যদি যায়, দেখিব যে ৰাস্তা সুইপাৰছে আমাৰ যোনবোৰ roadways হয় সাফা কৰি আছে, হাৰি আছে, জাবৰবোৰ গুটাই এজেগাত থৈছে, ক'ত প্লাষ্টিক উঠাইছে, ক'বাত পেলাই থোৱা কেনছ উঠাইছে. Now there will be two types of sweepers, okay? One who is doing it just for the sake of money. Mane by the end of the month he will be paid by the government, he will be paid by the municipality. And the second kind of person will be the kind of person who will do it for the sake of duty. Mane তেওঁ সাফা কৰিবলৈ সাফা কৰিছে. He is more inclined to cleanliness than to the salary by the end of the month. The person who is doing the duty for the sake of the duty, who is cleaning the streets for the sake of cleaning it, not just for doing his job that he wants to do just for the money. No. Jone hosaka safa korise to cleaning, that person is doing the duty for the sake of duty. Now you know kon jane beshi bhalka safa koribo, the person who is doing it for the money or the person who is doing it for the sake of duty, that is cleanliness. Next hai Bentham utilitarianism or theory disile. Utilitarianism mane kobole gole maximum happiness for the maximum number. Mane dhorok suppose apni civil servant hoy and like you have to take a decision where 20 people might not get the benefit, but if there are 100 people, the other 80 will get the benefit. So maximum happiness for the maximum number, that is utilitarianism. Mane eta hoje that maximum number beshi focus kora hoy. And utility buja hoy like etu APSC 2 years back jon to paper asle mains tar eta case study asle like about a flute. Eta flute ase ejane bajaba jane, ejane banaise aru ejane eko koribo najane, apni kak dibo. So jodi apni flute to eneka jonok die jone bajaba jane, that is the theory of utility, theory of utilitarianism. Okay, so ei gutei khini belag ekon hoy, they just ancients probity, they just addresses probity. Okay, objective of probity in governance mane probity kiyo lage, probity nohole ki hobo, probity nohole hobo laga bostu khini iat mention koriso. There are just 4 of them. I'll go through them briefly. First is ensure accountability in governance. Accountability মানে মই কৈছিলো আগতে যে being responsible and being answerable for your own actions. আৰু তাতো মই লাল বাহাদুৰ শাস্ত্ৰী example দিছিলো, who took political and moral responsibility. Acha, this is 1956 Mahbub Nagar train accident, যাৰ কাৰণে তেওঁ resign কৰিছিলে as a railway minister. Okay, he held accountability, that's why he resigned from that post. Eto ma agde discuss koriso. Hopefully I hope that you guys understand. The next point is maintain integrity in government services. Okay, integrity mane mo koislo jen apuni kono jeta dekha nai tetia how honest you are inside the room, inside the doors, when no one is watching, how honest you are. So here an example mo dibo khojisu. This is about Satyendra Dubey. He was a civil engineer. Teo murder kora hoisle and allegedly murder kora hoisle for his anti-corruption related actions in highway construction. So to highway construction or kisuman corruption kora hoisle, teo hekhini against mat matibole goi teo lastot heto alleged hoy je he is murdered for holding them liable for like and trying to inquire about them. So this person Satyendra Dubey, he is a person of integrity. Mane teo হয়তো বহি থাকিলে হয় নিজ অফিসত কান তেওঁ তো কোনো কোশ্চেন হনিব না হে যে why didn't they take actions against them. Maybe they were people who were more powerful than him, who were in a stronger or a more senior position than him, but he didn't shy away from doing his duty even when no one come and hold him responsible.
So, and by the end, he was killed. Although he was killed, he didn't shy away from doing his duty. আৰু আমি বহুত হলিউড বলিউড বা আমাৰ নিজৰ অসমীয়া মুভিছত আমি দেখো যে এইটো বিষয়ে বহুত ডিছকাছ কৰা হয় লাইক জৱান মুভি ৰিচেণ্টলি যদি আপোনালোকে দেখিছে তাতো সেইটোৱে হয় যে ইণ্টিগ্ৰিটি নাই কৰিম বুলি কয় এটা আৰু কৰে এটা চ' আপুনি যদি যোনটো কৰিম বুলি ভাবিছে সেইটো কৰিম বুলি কৈছে এণ্ড সেইটোৱেই কৰিছে দেন ইউ আৰ পাৰ্চন অফ ইণ্টিগ্ৰিটি আৰু probity যাৰ মাজত থাকে probity যদি থাকে গভৰ্ণমেণ্ট যদি গভৰ্ণেন্স প্ৰচেছত probity থাকে যদি সিভিল সাৰ্ভিস বিলাকে probity হোল্ড কৰে তেতিয়া কি হ'ব গভৰ্ণমেন্ট সাৰ্ভিসেস বোৰ ইন্টিগ্ৰিটি থাকিব মানে if every person is holding the quality of integrity every civil servant is holds the quality of integrity obviously our government process to ভাল হ'ব government process to probity থাকিব The next, we need probity to check abuse and misuse of power. No, abuse and misuse of power, like there are many officials. There will be many officials. Not everyone can go beyond their duty and go and check if the power by any person is misused. Okay, here I'll give an example about Sri YV Reddy sir. They are district revenue officers like Gundura Homan Bottoman retired. So, তেওঁ ল্যান্ড সিলিং ড্ৰাইভটা অৰ্গানাইজ কৰিছিলে আৰু বহুত ল্যান্ডলৰ্ডছক তেওঁ এৰেষ্ট কৰিছিলে এণ্ড ইয়াৰে বহুতখিনি ল্যান্ডলৰ্ডছ তেওঁ চিনাকি আছিলে তেওঁ জনা মানুহ আছিলে বাট ষ্টিল because he was a person of probity he couldn't stop himself from doing what is right he did check on the abuse and misuse of power so probity in governments leads to check in abuse and misuse of power okay the fourth point it's about to maintain public trust. Now, this is very important. Public trust. Public trust মানে কি হয়? Trust মানে বিশ্বাস, public মানে সমাজৰ বিশ্বাস, মানুহৰ বিশ্বাস, citizens-ৰ বিশ্বাস, কাৰ ওপৰত? Government-ৰ ওপৰত, governance-ৰ ওপৰত, and government-ৰ ওপৰত। আৰু সেই bridge-টো কোনে বিল কৰে? Like this is government, this is the citizens, and ডাইৰেক্ট আমি নাযাওঁ, আমি থৈ নাযাওঁ CM-ৰ ওচৰত, আমি থৈ নাযাওঁ Prime Minister-ৰ ওচৰত, আমি কাৰ ওচৰত যাওঁ? আমি যাওঁ civil servants-ৰ ওচৰত। Public servants also. I mean, tell us so this bridge between the government and the general public, the citizens, a bridge con jodi enakon thake ja probity ase, tita ki hobo governance project theko, tita ki hobo a trust to build up hobo. Tamloke bahut dor dekhise je civil servants, public servants e gawe goi like they visit every other home প্ৰত্যেকটো ঘৰত গৈ তেওঁলোকে এনশিওৰ কৰে যে তেওঁলোকে যোনখিনি পাব লগা স্কিমছ আছে যোনখিনি তেওঁলোকে পাব লগা আছে চৰকাৰৰ পৰা হিনি পাইছে নে নাই ওকে সো ওকে ইয়াৰ এটা এক্সাম্পল যোনটো মন কি বাত হয়তো আপোনালোকে চাইছে নিশ্চয় এবাৰ নহয় এবাৰ চাইছে ইয়াৰ পিছত মন কি বাতটো this is somewhere the prime minister of the country he directly holds a connection he directly bridges the gap between the public and the government that prime minister নিজে যায় তাত তেওঁ যোনবোৰ প্ল্যানস আছে তাত তেওঁ কি ভাবিছে আমাৰ কান্ট্ৰিখনৰ কাৰণে তেওঁ কি তেওঁ এইমস আছে গোলস আছে হিনি ডিসকাস কৰে আৰু বহুতো কথা মেনশন কৰে ওকে সো মন কি বাত কাইন্ড অফ প্ৰগ্ৰামস হেল্প ইন বিল্ডিং legitimacy helps in building public trust মানুহে যেটা ডাইৰেক্ট প্ৰাইম মিনিষ্টাৰৰ লগত এখন প্ল্যাটফৰ্মত বহি কথা পাতিব পাৰে তেতিয়া বিশ্বাস আহিব কিয় নাহিব আপোনাৰ সন্মুখত প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ বহি আছে এণ্ড এটা যদি কথা পাতি আছে তাৰ যদি প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ কৈ আছে যে মই এনেকৈ প্ল্যান কৰিছো আমাৰ দেশখনে নেক্সট 5 ইয়াৰ্স মই ইয়াৰ পৰা আমকত লৈ যাম obviously will trust him because hey gap to bridge হৈ গল another example is IHMG Rajmanyakam sir তেওঁ কেৰালাত আছিলে কেৰালা ফ্লাডৰ সময়ত তেওঁ এটা ভিডিঅ' পাই দিছিলে আৰু হেতু ভিডিঅ'টো মানে আপোনাৰ ভিডিঅ'টো লম বুলি কোনো লোৱা নাছিলে তেওঁ ভিডিঅ'টো লৈছে বুলি সেই কামটো কৰা নাছিলে হি ওয়াজ ডুইং ইট ফৰ দ্য পাৰপাস অফ দ্য পাব্লিক যেতিয়া বানপানী আহিছিলে কেৰালাত দেন মানুহৰ বহুত দিগদাৰ হৈছিলে আৰু ওয়াৰ্কাৰ্ছ কমি আছিলে বিকজ ওয়াৰ্কাৰ্ছখিনি নিজেও সাফাৰ কৰি আছে কেৰালা হয় তো অবভিয়াছলি দে অলসো সাফাৰিং ফৰ দ্য ফ্লাড তো ৰাজমানিকম ছাৰে কি কৈছিলে তেওঁ আৰু এজন আছিলে দে পুট দ্য ৰাইচ বেগছ অন দিয়াৰ বেগ নিজৰ পিঠিত চাউল বস্তা লৈছিলে এণ্ড পাব্লিকত বিলাইছিলে কানো ৰোৱা নাই ৰৈ থকা নাই যে বেলেগ কোনোজন আহি কৰিব ন হি ইজ ডুইং ইট হিমসেল্ফ তেনেকুৱা সিভিল সাৰ্ভেন্ট থাকিলে তেনেকুৱা পাব্লিক সাৰ্ভেন্ট থাকিলে পাব্লিক অবভিয়াছলি বিশ্বাস হ'ব পাব্লিকৰ কামত বিশ্বাস হ'ব গভৰ্ণমেণ্টৰ ওপৰত because I told you no this is the government this is the public and the bridge is the public servants এওঁলোকৰ বিশ্বাস কৰিলে এওঁলোকৰ ultimately বিশ্বাস হ'বই so probity thakile hai public trust build hobo and this is one of the most important objective of probity in governance
Okay, next we'll discuss about challenges associated with probity. Ki challenge ahibo pare haboson ami nije colonial legacy. Okay, I'd like to discuss this one first. Colonial legacy bihoy ekane discuss korim because it is related to the history. Amar jeta British hon korisile tetia amar jonbu public servant to telok nasile telok asile bureaucrats mane telok ta thake they work for the government not for the public. They are there working fulfilling the requirements of the government and not of the public. So he babu sahab culture to he culture thaki gol. So tabara ki hoy bureaucratic inertia hoy amar civil servants can slow down hoy jay for some reason, ineffective hoy jay, inefficient hoy jay. So probity na thakile this is a problem, this is a challenge that will show up. Next is lack of fair and effective implementation of laws. Suppose there is a new law and suppose this RTI. Okay, I'm giving an example of RTI. RTI is a law that was brought in 2005 and RTI sabate gute Indian implement hoy, in every state implement hoy. Now jodi RTI officers bo jodi RTI department or the officials bo jodi telka probity nai, do you really think that they will implement that law properly? Like RTI helps in holding transparency and accountability. Now RTI korile answerable hobo lagibo, answer diboi lagibo je okay this department eto paisa dia asle eto fund dia asle ekhini kharos hol eto kam kora hol iman khini manhok help kora hol. Jodi he office to is jodi ineffective hoy, jodi law khon bhalke implement nokore, then kiman problem hobo? Governance probity naike hoy jabo obviously because probity is in the process of the governance, not an outcome. So process to e tate problem ahi jabo. So it's very important that officials hold honesty and they implement the laws in a very fair and effective manner. Next, culture of corruption. Okay, this is a statistic I've given here. India's rank in corruption perception index is 85 out of 180 as reported by Transparency International. This is an international agency and protection country telok corruption index ulia. Amar 180 without 85. Now do you think that's a good number? That's a good score? I don't think so. Why not in the top 10? Why not in the top 10? You know, one of the reason is collusive corruption. Mane ঘুষ খোৱা জনে খাইছে দিয়া জন বহুত হ্যাপিলি দিছে মানে the person who is giving the bribe হয়তো তেওঁৰ মাজতে কিবা ভুল আছে, হয়তো তেওঁ হেতু ৰেষ্ট্ৰিক্ট কৰা নাই, তেওঁ অপোজ কৰা নাই, তেওঁ অ্যাকশন লোৱা নাই। তো যদি অ্যাকশন নয় ঘুষ খোৱা জনে তো তেওঁ কোনে খাব? So the person who is in the other side of the table, that person also needs to be honest. So culture of corruption বুলি ক'ব লাগিলে কি হ'ব? Culture of corruption, why just not corruption? Because corruption culture is not always like I accept কৰি লৈছো যে ডাঙৰ অফিস হয় সরকারি অফিস হয় ইয়াত ঘুষ খায়, like corruption is very these are not people have started giving logical reason behind corruption, like they've accepted corruption যে এটা তো হয় ये तो होता ही है ना, why ये तो होता ही है, it should not be like that, it should not be accepted, it should be pulled out from the very roots. Okay, so culture of corruption can be seen. It's very sorry to say, but it can be seen, and a result of that is this statistic 85, rank 85. And last is lack of transparency. Now mo koisle ja RTI office jodi officials khini major probity na thake, jodi public servants khini probity na thake, transparency thoi na hobo, তেওঁলোকে জানো কব যে কিমান খিনি funds use করা হল, কিমান খিনি মানুহক actually benefit করা হল, কোনটো welfare scheme properly implement করা হল. Now transparency বুলি ক'লে অকল এটা বিষয় ক'ব নহয়, এটা particular department or grassroots level to top level থাকে. Okay, so গোটেই level to কোন কিমান transparent আছে, ইয়া transparent হলে নহব, grassroots level to transparency বহুত দৰকাৰ. So যদি probity না থাকে obviously transparency নাথাকিব, and last accountability nathakeba, and the whole government system, the whole governance will not be in a right position, and lastly hobo public to serabo. So this was one of the challenges. Next is measures by government to ensure probity. So ki koise? Okay, there are a few I have mentioned. This is Prevention of Corruption Act. We can call it POCA. Yet recently মই যোনটো কৈছিলো যে collusive corruption বিষয়ে মেনশন কৰা হৈছে, আগতে coercive corruption হে আছিল. Coercive is taking bribe. Now as per this the new amendment, collusive corruption, that is giving bribe, hetu punishable hoy, like you can't give bribe.
যদি দুটা পাৰ্টিছে যদি দুটা পাৰ্টিছ যোনতে পইচা দিছে যোনতে ঘুষ খুৱাইছে আৰু আনাদাৰ পাৰ্টি যোনে ঘুষ খাইছে হু ইজ টেকিং দ্য ব্ৰাইব যদি দুটা পাৰ্টিছে যদি সন্মতি থাকে তেন্তে প্ৰব্লেম হ'ব so taking the bribe is not only something that is wrong, it's not only punishable, giving the bribe is punishable as well. So POCA or Prevention of Corruption Act a notun amendment pora bahut khini changes aini dise. Next is Whistleblowers Protection Act. Okay, whistleblower ami pohislo Satyendra Dubey kotha. He was a whistleblower. Whistleblower mane ki hoy mane kiba bhul hoy ase dekhise bhul to complain কৰিছা নাই না you're just watching, you are just being a spectator, you're not saying anything about it. Are you saying something about it? Are you going against the people? Are you taking action? Are you filing some RTI? RTI বেছিভাগ কিন্তু whistleblower ফাইল কৰে so whistle মানে কি হুহুৰি so জুনে এটা ভুল কামত এটা কৰাপ্টেড প্ৰসেস চলি আছে তাত জুনে এটা হুহুৰি মজাই দিয়ে তাত জুনে এটা warning আনি দিয়ে so that person can be called a whistleblower. So Satyendra Dubey is one example. Yeah. So Whistleblowers Protection Act ba ki hoise amar jonbo whistleblowers ase mane dhorok homajor hoka bhul kam corruption ba tenka kunba dhonor dishonest kam bor karone jodi kunba action loise tenka protect kora hoise nai like Satyendra Dubey was killed and most allegedly he was killed for taking action against the corruption that was going on. Okay, so Whistleblowers Protection Act ki kore tenka na protection diye. Next, right to information. Etu I want to discuss korise and right to information. It's even in syllabus. Okay, chapter 7 not etu bikhoy discuss kara hoy briefly. So yet mas imando koyu that every citizen has the right to get the information from that public department, from that public official, from that particular office. Ki yet come to kimanak bahise etu hol etu kyo hol mo information lage. So information etu definition dia hoisle je information কারেন্সি হবত বন সময়ত মানে হেতুৰি সব চলি আছে আপোনাৰ যদি ইনফরমেশন আছে আপুনি যদি জানে আপোনাৰ কামটো কিমান আগবাঢ়িছে কিমান হৈছে নহৈছে যদি ইনফরমেশন আছে যদি সব ট্রান্সপারেন্ট হৈ গৈছে তেন্তে কি হ'ব obviously it will probity. So সৰকাৰে এটো অন্যটা মেজাৰ লোৱা হৈছে to ensure probity. Okay, right to information act, we'll discuss it later briefly. Next, Central Vigilance Commission. আপোনালোকে যদি নিউজ চাই আছে এইদিনত প্ৰায় নিউজত আহি আছে অসমত ইনফেক্ট অসমত ভিজিলেন্স কমিশনে বহুত এৰেষ্ট কৰি আছে ৰিসেন্টলি তো ভিজিলেন্স কমিশন কি হয় ভিজিলেন্স কমিশন ইজ লাইক আ ওয়াচডগ তেনকে চাই থাকে কোনে কৰাপশন লৈছে হু ইজ নট বিং ট্ৰু টু দেয়াৰ ডিউটি তো ভিজিলেন্স কমিশন ইজ নাথিং ইজ জাস্ট আ ওয়াচডগ তেনকে এনশিওর কৰে যে গভৰ্নেন্স প্ৰসেসটো ভালকে স্মুথলি চলি থাকে Next is Lokpal Lokayukta, it is statutory bodies হয় আৰু তেনকে ইনকোয়াৰ কৰে on cases that are related to corruption. Okay, so these are the measures that I have very briefly discussed. Just remember these points and remember about here you need to remember about collusive and coercive corruption. Here if you remember Satyendra Dubey then you remember the whole story. Kyo important hoy protection action. Right to information we'll study later. Vigilance Commission mo kolwe it's a watchdog and this is statutory bodies jone inquire kore.